الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام ونصلي ونصلي على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ودي شكرك حاضرا الله سبحانه وتعالى يوما منبري منبري نعمة kesihatan dapat kita membuat aktiviti-aktiviti sehari. Selawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia sebagai sang revolusioner yang mengubah alam jahiliah kepada alam Islamiah, alam buta huruf kepada alam mengenal huruf, alam jajahan kepada alam kemerdekaan. Semoga tak melewatkan masa. Mai perkenalkan nama saya Nuriah Awe dengan NIM 201240254 Kelas Pai 6A Mata Kuliah Usul Fik 2. Dosen pengapu Ibu Rina Juliana MPDI Saya akan membahas topik iaitu uruf atau adat dengan bahasa Melayu kebiasaan Baiklah, pertama kali saya akan membahas uh, uruf di segi tentang pengertian. Pengertian dari bahasa Arab uh, al-adat al yaitu iaitu al-adat tu ma'itadatun nasu min qawlin aw fi'lin wa yajri fihim at-tabai. Al artinya al-adat adalah sesuatu yang bisa dilakukan atau diucapkan oleh masyarakat dan menjadi sesuatu yang umum atau alami di antara mereka al-uruf al-uruf ma al-uruf mastaqarra fi nufusi min jihat al-uquli talaqqat tabai as-salimah bil qawli artinya al-uruf adalah sesuatu yang diterima oleh akal sihat dan sesuai dengan fitrah manusia serta diterima masyarakat sebagai hal yang baik Baiklah, pertama kali saya akan membahas uh, uruf di segi tentang pengertian. Pengertian dari bahasa Arab uh, al-'adat al yaitu al-'adatuma'itdatun nasu min qawlin aw fi'lin wa yadri fihim at-taba'i. al artinya al-'adat adalah sesuatu yang bisa dilakukan atau diucapkan oleh masyarakat dan menjadi sesuatu yang umum atau alami di antara mereka Al-Uruf Al-Uruf ma Al-Uruf ma istaqarra fi nufusi min jihati al-uquli talaqqathu al-taba'i al-salimah bil qawli Artinya al-Uruf adalah sesuatu yang diterima oleh akal sihat dan sesuai dengan fitrah manusia serta diterima masyarakat sebagai hal yang baik Baiklah kita mari mengenal pengertian uruf. Pengertian uruf dan menurut hukum Islam adat dikenal dengan istilah uruf. Secara bahasa, uruf berasal dari kata 'arafa yang artinya mengenal. Dalam istilah lain juga disebut dengan al-ma'ruf atau dalam bahasa Indonesia disebut dengan ma'ruf yang artinya kebaikan yang dilawan dengan keburukan iaitu mungkar sedangkan secara istilah uruf adalah sesuatu yang dikenal dan telah lama berkembang di masyarakat uruf adalah tradisi-tradisi yang telah lama dipraktikkan oleh masyarakat baik berupa perbuatan maupun perkataan tradisi tersebut telah turun temurun dilakukan secara kolektif oleh masyarakat. Dengan banyaknya tradisi yang dilakukan dan lamanya berkembang, maka uruf dijadikan salah satu dalil penetapan hukum oleh fatwa. Dengan dalil tersebut di antara lain nas-nas al-Quran 1 dan suruhlah orang mengerjakan yang makruf serta berpaling daripada orang-orang yang bodoh yaitu serulah kepada mereka-mereka uh, berbuat baik dan tinggallah perkara yang dilarangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua, dan ayah berkewajipan memberi makan dan pakaian kepada para ibu dengan cara yang ma'ruf Yaitu seorang ayah berkewajipan bertanggungjawab kepada seluruh anggota keluarga dia bernafkah kepada ibu, anak semua itu adalah nafkah daripada seorang ayah. Ketiga, dan dia sekali-kali dan dia sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam agama suatu kesempatan. Berkejarlah dengan perkara yang baik dan tinggallah perkara yang dilarangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, langsung saja sunnah Nabi adat dalam proses kreasi hukum Islam terlihat dengan jelas sejak masa awal kemunculan Islam Nabi Muhammad dalam kepastinya sebagai rasul tidak melakukan banyak tindakan intervensi terhadap keberlangsungan hukum adat baik sebelum kita masuk ke dalam ke Topik kedudukan dalam Islam. Mereka mengenakan hukum, mengenakan syarat-syarat uruf diterima sebagai sumber hukum. Terdapat beberapa syarat yang disepakati para ulama usul fik. Apabila uruf dijadikan sebagai salah satu dalil dalam penetapan hukum. Kedua, transaksi dalam bidang transaksi adat misalnya terlihat pada institusi bai'al al-riyah, kontrak dan bai'al al-riyah bukanlah praktik hukum yang baru ketika Islam datang. Malaikan aktivitas itu sudah lama sesuai praktik hukum yang hidup sejak masa sebelum Islam datang. Di antaranya, satu uruf dapat dijadikan sumber hukum jika uruf tersebut telah dilakukan dan dikenal oleh masyarakat luas atau berlaku umum di lingkungan adat itu serta dilakukan secara terus menerus. 2. Uruf tersebut telah ada sebelum atau bersamaan dengan kasus yang akan ditetapkan hukumnya muncul. Dalam hal ini, uruf harus ada terlebih dahulu sebelum hukum itu ditetapkan. Jika kebiasaan itu muncul ketika hukum sudah ditetapkan, maka hukum sudah tidak diperhitungkan pada persoalan persoalan tersebut. Tiga, oruf tidak bertentangan dengan apa yang diungkapkan pada para pihak secara jelas dalam suatu persoalan. Artinya jika kedua pihak secara jelas menyepakati suatu ketentuan yang tidak sesuai dengan prinsip uruf, maka yang disepakati itulah yang dilakukan. Empat, uruf tidak bertentangan dengan dasar Al-Quran, Sunnah atau dasar syarak yang bersifat kot'i seperti kebiasaan minum-minuman keras pada acara pernikahan. Lima, uruf dilakukan dapat diterima oleh akal sihat. Dilihat pada fakta antara lain, hukum pidana perubahan utama yang dilakukan oleh hukum Islam terhadap kisah adalah memasukkan prinsip keseimbangan ke dalam kerangka hukum kisah. se kami akheri dengan billahi sabilil haq pastabikul khairat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baik akhir kesimpulan daripada adat ataupun uruf kebiasaan iaitu kebiasaan yang dilakukan oleh masyarakat yang logik yang diterima oleh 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 akal yang sihat dan tidak mencanggahkan dengan dengan hukum-hukum Islam. Baik, presentasi kami akhiri dengan billahi sabilil haq fastabiqul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.